Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal ɛn kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔr mɛn gɔaa kä Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr ji̱ Kenya IO biba. Doctor Wi̱i̱ Yet biba, Doctor Machar biba, General kä diaal biba, Nyabor Jiök biba, dec malä, dec rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. I̱ yɔ ta̱lɛt. Ɛn dee lar ɣöö nɛ Kuɔth Nhial thilɛ jiɛl wa yɛŋ ɛ kɛl. Kɛ wut jäŋä pi̱ ca puɔt wut Nuɛrä. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä South Sudan döör jɛn 104 i̱ dee bä liak kɛn kiɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛn bä rɔ liak tɔ̱nä. Kɔn i̱ di kula ji̱ la mi ti nyin ŋuan kä jiɛl Nuɛrä kɛ kä juɔc kɔn kɛ nɔmɔ dee kula tɛ̈th luaac mi ni̱n di. Dee jɛ rɔl kä diaal rɛy lɔk dee la tɛ̈th luaac jɛ rɛp bä rɔɔdɛ. Cia ko̱r mi di̱i̱t cia tɛr. IO biba. Jɛ rɔl kä diaal Pangak cia ko̱r mi di̱i̱t cia tɛr. IO biba. Jɛ rɔl kä diaal dhɔr ji̱ Kenya ko̱r mi di̱i̱t tɛr. IO biba. Wecɛ wecdun gaatkä. Gui̱ny yɛn kɛ kä bi banɛ kɛ ben nyɔk a juɔc raar thilɛ jiɛl lɔaac ŋa̱c jɛ gaatkä ka̱rtin. Dec malä Nyabor Jiök ja̱a̱thin kɛnɛ IO kɛl bumɛ tek. Cia gat jiön nyuɔ̱th mi lual. Gat jiön cia luɔ̱ny nyuɔ̱th mi lual kɛnɛ kiɛn kɛɛl i̱ kɛn kɛ kɔk. Cia nyuɔ̱th mi lual. Kɛ cia kɛ puɔ̱t cikɛ wä ji̱kni ko̱ damɛ ci rɛy kɛ rap pik rɛy thɔrbiɛli. Duŋ Kuoth kɛ lɛ mɛ rɛy thɔrbiɛli kiɛn dee kɛn wi̱c cu lɛl. Ɛ kɛn wi̱c ɛ käp ɛ dual kɛn te ni kɛ rɛp rɛp ɛn ɛ jäl kɛ la gat jiön i̱ pic. Kɛn ɛ te luɔt. Lɔcdan a ci jiäk nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw te kɔn rɛy tɛth kä luany di̱t lɔ̱ŋ. Kɛ kɛn ɛ tɔ̱ ci kɔn kɛ puɔ̱t. Ca puɔ̱t IO, IO cɛ win, cɛ win kɛ ciöt Kuɔth, cɛ win pic IO cɛ win. Kɛ ci kɔn kɛ puɔ̱t, ci kɔn nyuɔ̱th mi lual. Jɛn kɛ la piŋ rɔ̱diɛn rɛy thɔrbiɛl nɔ jɛn ta̱a̱ mɛn kɛn cikɛ ciɛ mɛn kɛn ja̱. Ja̱ŋ jäl kɛ ciɛ mɛn. Ja̱ŋ kɛ mɛn wuni Nuɛri. Ca rɔ rɔ̱du liak ci nɛy guic ɛmɛ käp, ci nɛy guic ɛmɛ käp gaat jiöni. Ŋa̱t ɛ ruac kɛ yɛmɛn thilɛ jiɛl luac ɛn man Nyabor Jiök ɛn man dee yɛmɛ bor.